Inissiisarfittaaq Nuummiittoq parnaarussanik ulorianartorujussuarnik tigooraalernermini misilittagakitsuinnaanerusunik sulisoqarnera isumakulunnartoq. Parnaarussivinni paarsisut kattuffiat Nuummi inissiisarfimmut pulaareernermini taama oqarpoq. Inissiisarfimmimi ullumikkut sulisuusut 36-ni 21 ilinniartuupput. Jeg er godt nok bekymret over de forhold, jeg så deroppe. Pissutinut takusannut isumakuluummersimaarpunga. Aamma isiginnaartitsinerup silarsuaaniit Qanoruup naalernerani takusassaqarsinnaasaasi tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut Inatsisartuni ikinnerussuteqalernissaanut Demokraatit siorasaaripput. Taama Sermitsiaq AG allappoq. Timmisartornissamut akitsuutinik mittarfeqarfiit qaffaaniarnera Naalakkersuisunut ikorfartortaasunit Demokraatinit taperserneqanngilaq. Taamaalilluni Naalakkersuisut angalanermi akitsuutinut tunngatillugu Inatsisartuni ikinnerussuteqalerput. Mittarfiit atuisunut akigititaminik ukiortaamiit qaffaaniarpoq. Akitsuutinik qaffaaneq atuisunut ukiumut 17 million koruuninik naleqassalluni. Akitsuutinik ilusiliineq nunatsinni angalanermut ukiuunerani akisunerulertitsivoq. Nunanullu allanut angalanermi akitsuutinik appaasoqarluni. Imalu Nivi Olsen Sermitsiaq AG-mit issuarneqarpoq. Sumiiffinni najugaqartut suli annertunerusumik mattunneqarnerunissaat akuerisinnaanngilarput. Nunatsinni nunap iluani angalaneq taama akisoreertigisoq. Naalakkersuisut ikinnerussuteqalerusunngikkunik aaqqiissummik allamik nassaartariaqarput, Nivi Olsen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu akitsuusiiniarnermut Naalakkersuisut akuerisaannut aamma isornartorsiuinikuupput. Naalakkersuisut akitsuutinik nutaanik akuersissuteqarneranut tunngatillugu attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Maannakkut mittarfinni akigititat atuunneranni mittarfeqarfiit amigartooruteqarluni ingerlanneqartartoq mittarfeqarfiillu oqartussat piumasarisaatut isumannaallisaanerup pitsaassusaa attatiinnarsinnaassappagu sanaartukkanut atortunullu ingerlaavartumik aningaasaleeqqittarnissaq pisariaqartoq naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen Naalakkersuisut nittartagaani nassuiaavoq. Inissiisarfittaaq Nuummiittoq parnaarussanik ulorianartorujussuarnik tigooraalernermini misilittagakatsuinnaanerusunik sulisoqarnera isumakulunnaqaaq. Parnaarussivinni paarsisut kattuffiat Nuummi inissiisarfimmut pulaareernermi taama oqarpoq. Qamani ullumikkut inissinneqarsimasut 50-it misilittagakitsuinnaanerusunik ullumikkut nakkutigineqarput. Jeg er godt nok bekymret over de forhold, jeg så deroppe. Pissutinut takusannut isumakuluummersimaarpunga. Parnaarussivinni paarsisut kattuffianni siulittaasoq Nuummi inissiisarfimmut pulaaqqammivoq. Inissiisarfimmilu ullumikkut sulisuusuni 36-ni 21 ilinniartuunerat isumakulunnartoqartippaa. Og ikke mindst, fordi nu begynder nogle af de her rigtig farlige indsatte jo at Minnerunngitsumik inatsit nutaaq peqqutigalugu inissinneqarsimasut ulorianartorujussuit ilaat Kalaallit Nunaannut utertinneqakaalertussanngormata. Hersted Vesterimimi immikkut paarisassanngorlugit eqqartuussat arfineq-pingasut Nuummi inissiisarfittaamut ulluni makkunani nutsileruttorput. Og jo i særdeleshed i en situation, hvor vi får nogle meget farlige fanger fra Danmark. Ingammik parnaarussat ulorianartorujussuit Danmarkimiit maanga nuuttussanngortillugit. Tamatumani aalajangiisuulluinnassaaq inoqarnissaa parnaarussanut saanngiullutik oqarsinnaasunik ajornartorsiuinuna ima aaqqittussaagipput. Pinerluuteqarsimasunik isumaginninnermi pisortap Naja H. Nathanielsenip sulisut taama amerlatigisut ilinniartuunerisa ajornartorsiutaaneragaanera isumaqatigaa. Så har vi den udfordring i Nuuk, at en stor del af personalet er under uddannelse. Sulisut ilarpassuisa ilinniartuunerat Nuummi unammillernartuutipparput, ilaat naammassilerput, allat ilinnialerlaajupput. Ataatsimulli isigalugu oqarsinnaavugut sulisut ilaat taama amerlatigisut ilinniartuunerat ajornartorsiutaavoq. Inissiisarfiilli isumannaassusaat naammattoq Naja H. Nathanielsen isumaqarpoq. I forhold til sikkerhedsniveauet, så er det jo hele tiden noget, vi vurderer på, og af den grund har vi også valgt at samle Isumannaatsuussuseq nalilersortuarparput. Tamanna peqqutigalugu aamma sulisut immikkoortoqarfinnut ikinnerusunut katersorpagut immikkoortoqarfinnillu matusilluta. Immikkoortortaqarfik ataaseq isumannaatsuussappat qassinik sulisoqartariaqarnersoq piginnaasallu naammattut tassaniinnissaq qulakkeerniarlugu nalilersuisarpugut. Parnaarussivinnili nakkutilliisut peqatigiiffiata siulittaasua eqqissiiminngilaq. Det er jo en, ja, for nu at sige det meget firkantet, så er det jo en sang for de varme lande, ikke? Naamik, taamaanngilanga. Oqarluaannaraanni eqqissititsiniutaannaavoq, ajornartorsiutivisuumik annikillisarneqarpoq. Taamaammat maanna angisoorsuanngorpoq. Iluarsiffissaa takujuminaalluni. Kalaallit pineqaatissinneqarsimasut katillugit 29 Herstedvesterimit inissinneqarsimapput. Arfineq-pingasut Nuummi inissiisarfittaamut nuuttut taakkununnga ilaapput. Meeraq 12-inik ukioqartoq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasoq angerlartikkusullugu angajoqqaajusup Qaasuitsup Kommunerisimasaanut 2013-imi qinnuteqaataa aatsaat ukiut tallimat qaangiummata suliarineqartoq uani sapaatip akunnerani sammivarput. Kommunilli sulianut tunngatillugu paamaarussisarneri suliamut tassunga assingusut takornartaanngillat. Kommuneqarfik Sermersooq meeqqanik sumiginnakkanik sumiginnaaqqittarpoq. Meeqqat inuuneq. Taassuma pisup siuliani Kommune Kujallermi suliassat 1100-jut suliarineqarnissaminnut utaqqiinnartut assassaqanngimmata Namminersorlutik Oqartussat ikiorsiullugit maajimi 2016-imi suliarineqartussanngortut allaaseraarput. Ukioq ataasiunngitsoq qaangiummat Qaasuitsup Kommunerisimasaani meeqqat inuusuttullu pillugit suliat Qaasuitsup Kommuniani qanoq suliarineqartarnerat assigiinngissuteqartupilussuusartut Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliisoqatigiivinit februari 2017-imi paasineqarpoq. Ukioq ataaseq matuma siorna ukiarluinnartoq oqaluttuaraarput Tasiilami meeqqat kommunimit sullinneqarnerat ajorluinnartoq. Januaarimi tamanna pillugu anaanaasoq una sorsuuteqarpoq. DR-ip TV-kkut piviusulersaarut Byen hvor børn forsvinder saqqummiunneqarnerata kingorna Kommuneqarfik Sermersuup sullissinera ernumanartillugu meeqqat illersuisuat januaarimi 2019-imi oqaaseqarpoq. Innarluutillit sullinneqarnerat pisortanit paamaarussinerat naammaginanngeqisoq innarluutillit illersuisuat januaarimi ukioq manna aamma oqaluttuaraarput. Avannaata Kommunia meeqqamik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasumik sullissinerat Ombudsmandip naalakkersuisoqarfimmut anngussaa una sapaatip akunnerani nutaarsiassiissutigaarput. Tassani aamma meeqqat illersuisuat ima qisuariarpoq. Ilaana ilisarsisaqaanga, ulluinnarni sulininni suliat kigaappallaartut, kukkuneqartut, immaqaluunniit ingerlanngitsut saaffiginnissutaajuartarput MIO-mut ulluinnarni, kisianni aamma sinerissami illoqarfinni nunaqarfinnilu angalagaangat aamma taanna nutaajunngilluinnarpoq. Sammisamut tunngatillugu isumaginninnermut naalakkersuisoq pulaartigaarput. Martha Abelsen, tikilluarit. Qujanaq. Tassa aatsaannguaq takuarput Avannaata Kommuniani Ombudsmandip uparuaanera, taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Ombudsmandip uparuaanera pissusissamisoorluinnarpoq. Ajuusaarnartorujussuuvoq sullissineq taamani ukiuni amerlatigisuni uani pineqartoq ingerlasinnaammat. Kisianni aamma isumaqarpunga siunissaq isigalugu qanoq iliuuseqarsinnaanermut eqqummaarinnerulernissarput eqqarsaatigisariaqaripput. Kinguneqartitsisimasinnaanera eqqarsaataava? Tassa inatsit una meeqqat ikiorsiinissaq pillugu inatsit, meeqqanut ikiorsiinissaq pillugu inatsit 2017-iminngaanneerpoq. Tassanilu maleruagassaqaqqissaarpoq piffissaq qanoq ingerlanerani qanoq inissiisoqarsimappat qanoq malitseqartitsisoqartassasoq. Taamaattumik illersornianngikkaluarlugu akuerinngilluinnaraluarlugu taamatut pisoqarnera ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu kommunit qanoq ikorfartorneqarnissaat kommunillu qanimut suleqatigalugit massakkut pinaveersaartitsinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfik peqatigalugu, kommunini sulisunik qanoq ataavartumik ingerlaavartumillu pikkorissaajuarnissaq sukkanerusumillu sulianik suliak qulakkeerinnissinnaanissaq anguniarsarivarput. Aamma tassani apeqqutaalluinnarluni kommunip nammineq qanoq iliuuseqarniarnera aallaaviusariaqarmat. Tassami Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit ornissinnaanngilagut, imaattoqarpugut. Nakkutilliisoqarpugut taakkualu aamma inatsisit taassuma pilernerata kingorna nakkutilliivik aallartinneqarnikuusoq ingerlaavartumik kommunini suleqateqarluni qulaajaajuarpoq. Tassami una takuarput ukiut tallimat meeraq angajoqqaanilu annaasaqarput. Sullissimasunik taanna kinguneqarsinnaasangatippiuk? Ila uagut tungitsinninngaanniit Siumut sammisumik assorujussuaq inatsisillu uuma pilerneraninngaanniit pisussaaffittut naammassinninnissaq qulakkeerniarlugu annertuumik suliniuteqarnissaq isigerusunneruvarput qanoq pineqaatissiisoqarsinnaanera uniffiginagu imaluunniit qanoq kinguneqartitsisoqarsinnaanera uniffiginagu oqarpunga ajuusaarnarpoq aamma taamatut siunissami pisoqaqqinnissaa pinaveersaartittariaqaratsigu. Tassa kommunimi ataasiinnaanngitsumik taanna pisoqartartoq aamma meeqqat illersuisuata oqaatigaa. Qanoq iliorniarpisi? Tassa oqareernittut pinaveersaartitsinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfiup kommunit peqatigiilluinnarlugit qulaajaapput ila upernaap ingerlanerani Danmarkimiippunga, Danmarkimi aamma saaffigineqquneqarnerput tunngavigalugu tassanilu ilusilersuileruttorpugut kommunit piumasaqaataat, pisariaqartitaat qanoq isikkoqarnersut tulleriiaarlugit. Taassumalu suliap ingerlanera uanga nammineq neriulluarfigisorujussuuara. Pinngitsoornani kommunit peqatigalugit taakkualu nammineq ingerlatsisinnaalernissaannut periutsinik assigiinngitsunik assigiissaarnerusunillu nuna tamakkerlugu ineriartortitsinissaq upperigakku. Martha Abelsen, qujanaq pulaarsinnaagavit. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Angutit Inuusuttup Nuummeersup Arnaatikumi ukiukitsup atoqatiginerani filmiliaminik siammarterlugit kanngunarsaasimasuttut ulluni 40-ni parnaarussassanngornermi saniatigut mitaasimanermut 10.000 koruuninik taarsiisussanngorlugu Nunatta Eqqartuesuuneqarfianit pineqaatissinneqarpoq. Angutip pineqaatissinneqartup Arnaatikumi pisup nalaani 15-inik ukioqartup kinaanera ilisarineqarsinnaanngorlugu atoqatigiinnerminnik filmilianik marlunnik pornonut nittartakkamut qimannerminnut akiniutitut ilisisimasutut pisuutinneqarpoq. Eqqartuussivik Nunattalu Eqqartuesuuneqarfia taamatut pineqaatissiinerminnut nunatsinni siulliusumut ersarissarpaat filmilianik taama ittunik siammarterineq pinerlineqartumut kanngutsaatsuliornerusoq annertooq. Taamaammat pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmut pineqaatissinneqarnermik kinguneqartariaqartoq. Emil Maegård Hoffmann unnerluussisussaatitaasuniit tusagassiuutinut nalunaarummi ilaatigut allappoq. Sisimiuni pingasunngornerup ullaasaani illu una ikuallappoq. Angullu inuusuttoq ikuallatsitsisimasutut pasineqarluni ulluni 28-ni tigumigallagassanngortinneqartoq Sisimiuni politiit tusagassiuutitigut ullumi nalunaaruteqarput. Sisimiuni Frederik den niende Pladsimi illu una ikuallappoq. Angut inuusuttoq Sisimiut Eqqartuussiviani inatsit tunngaviusoq naapertorlugu ippassaq killisiorneqarpoq. Ullunilu 28-ni tigumigallagassanngortinneqarluni. Ikuallattoqarnerani inunnik ajoqusertoqanngilaq. Illu ikuallattoq Sisimiut tusaataata siornatigut illutarinikuuaa. Piffissamilu matumani nutarterneqaraluarluni. Ikuallattoqarneranut tunngatillugu misissuisoqarnerani innuttaasut paasissutissanik politiinut saaffiginnissuteqartut Sisimiuni politiinit tusagassiuutinut nalunaarummi aamma qujaffigineqarput. Zimbabwep præsidenterisimasaa Robert Mugabe 95-inik ukioqarluni toquvoq. Nunap præsidentia Emmerson Mnangagwa Twitterikkut taama allappoq. Robert Mugabe Zimbabwep 1980-imiit sakkutuunit 2017-imi uppitinneqarnermi tungaanut kisermaasilluni naalakkersuivoq. Robert Mugabe Zimbabwep Afrikami aatsitassaqarfiunerpaat ilaanniittup aningaasaqarnera pitsaasumik inissisimanerani siuttunngorpoq. Aningaasalli siuttunngornerata kingorna naleerukkiartupallapput. Tamatuma kingorna Zimbabwe nunarsuarmi nunani piitsuunerpaat ilaanniilerluni. Zimbabwe innuttaasumut ataatsimut PNB-a nunanut allanut sanilliullugu appasinnersaat maanna ilaaniippoq. Nunanilu allani inuit inuunerisa sivisussusaanut naleqqiullugu Zimbabwemi inuit sivikinnerujussuarmik inuunissaat naatsorsuutigineqartarluni. Mugabe sivisuumik peqqiilliorsimasoq BBC-p allaaseraa. Okay, I'll call you Edie. Just to remind the House, the question is that, Tuluit Nunaanni politikkikkut suli ilungersunartorsiorpugut. Nunami EU-mik isumaqatigiissuteqarani anissanngitsoq Inatsisartut marluusut akuersissutigaat. Tuluit Nunaat EU-mit oktobarip 31-ani anisussaagaluarpoq. Isumaqatigiissuteqaranili aninissaa pissanngitsoq Inatsisartut aappaasa Overhusimik taaneqartartut amerlanerussuteqartuisa piumasaraat. Aamma Inatsisartut aappaat Underhusimik taaneqartartut pingasunngormat taasigamik taakkutulli isummerput. Taamaalilluni Tuluit Nunaat isumaqatigiissuteqarani EU-mit anissappat ministeriuneq Boris Johnson Inatsisartunit pisinnaatitsissummik peqqaartariaqalerpoq. Pisinnaatitsissullu taanna pinngikkuniuk nunap EU-mit aninissaata 2020-mi januaarip 31-anut kinguartinnissaa EU-mut qinnutigisariaqassavaa. Ataataqarnani peroriartorneq, kammalaamik imminut toquttumik annaasaqarneq, imerajuttumillu angajoqqaaqarneq tamakkuupput 20-nik ukiullip Josef Tarraap inuunermini misiginikuusimasai. Taakku nipilersukkat aallaavigalugit isiginnaagassianngorlugit Katuami unnugu takutinneqassapput. Video taanna najoqqutaralugu isiginnaagassiami takutinneqartussat ilaatigut sakkortusinnaasut taama saqqummiunneqassapput. Isiginnaagassiaq Josef Tarraap nuuteeraliaanik aasaq manna saqqummersinneqartumik najoqqutaqarpoq. Filmiliornerullu iluani ilisimaneqarluartumik Pipaluk Kreutzmann Jørgensenimit taanna aaqqissuunneqarpoq. Isiginnaartitsisut tunngavoq uanga inuuninnut, taavalu ataataqannginninnut, taavalu kammalaatitit imminornikuunera, peroriartornera anaanaga imerajuttuunera, kisianni aamma uanga isiginnittariaaseq inuiaqatigiinnut. Misigissutsit immaqa saqqummiunneqassapput aliasunneq, kamanneq, ikiortissaaleqineq, taavalu paatsiveerunneq. Isoriarlutit. Josefip misigisarsimasai sakkortuut soorlu kamannerit aliasunnerillu isiginnaagassiami takutinneqarneri isiginnaartitsisartumik Ujarneq Fleischerimit aamma Aqqaluk Berthelsenimit isiginnaartitsissutigineqassapput. Isiginnaagassiallu inuusuttoqatimi tigulluassagaa Josefip neriuutigaa. Anguniarpara pissarsiffigissagaa una soorlu inuusuttut isiginnaariassappata. Paasitillugu kisimiinngillat. Allarpassuit aamma aqqusaarnikuuaat assingusinnaasut. Kisianni aamma una nipangersimaannarnatik annissuinissaa. Paquminarsinnaasut annillugit oqaatigalugit. Nipangersimaannarnata. Isiginnaartitsissut Josef Tarrak Katuami ippassaq takutinneqaqqaartoq sinerissami takutinneqarnissaanik anguniarlugu sulissutigileruttorlugu Josef Tarraap ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput TV-kkut ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.